Къарачай халкъны кёчгюнчюлюк джыллары эсден кетмей, адамланы джюреклерине тюйреуюч бла тагъылып, бир кюн болмаса бир кюн ачытып, кёз туураларына келеди. Къара джылла, зорлукъ джылла, ёлюм келтирген ачлыкъ, джалангачлыкъ сынатхан джылланы миллетибиз къалай унутсун? Учсуз-къыйырсыз тюзлени арасында, анда-мында дегенча юйчюкледе джан кечиндире, сабанладан будай бюртюкле джыйып, сууукъдан къалтырай ёсген сабийлени не хаталары болгъан эди аллай къыйынлыкъгъа тюшерге? Анда быллай зорлукъда миллетибизни 42 мингден аслам адамы къырылгъанды. Аланы арасында уа 22 минги гюнахсыз сабийле болгъандыла. Сабийле ач болмасынла деп, кёп ана кесини къабынын, гырджынын балаларына берип, джюреклери ачдан тарай, тангнга чыкъмай къалгъан аналагъа салыннганды Учкекенде эсгертме. Анга къараргъа, аналагъа сый берирге деп келип къарайдыла кёпле. Былайда Гитче Къарачайны эллеринден кетген адамланы санлары, къайтмай къалгъанлары джазылады. Ёсюп келген джаш тёлю кесини тарихин билсин, окъусун, кёрсюн деп этилгенди бу иш былайда. Къарачай халкъны 14 джылны къыйынлыкъ, зорлукъ сынагъан кюнлери бизни арабыздан кетгенли быйыл 77 джыл толса да, ала унутуллукъ тюлдю. Унутмайды хурзукчу къыз Ёзденлени Харунну къызы Лиуаза да. Сабий кёргенин унутмайды деп, Къарачайны къартлары айтханлай, кёчген кюнюнде 7 джыл болгъан къызчыкъны, Лиуазаны, ала бюгюн да кёз аллында турадыла. Къачхы эртденде солдатла автоматла бла сабийледен толгъан юйлеге кирип, «Кетигиз джуртугъуздан!» деген къычырыкълары энтда аны къулагъындан кетмей турады. Эртден бла эшик къагъылады. Биз тёртюбюз да орунда, анабыз да, бизни къатыбыз да болур эди. Анда барып, эшикни ачса, юч солдат кирип келелле юйге. Ма бюгюн да солдатланы сюеклери да, сыфатлары да кёзюмден кетмейди. Орусча билген киши джокъ. Къоллары бла бир затла аннагъа юретелле, кёргюзелле. Столну юсюнде атадан келген письмолары бар эди. Сора ол письмоланы ачдыла да, чемоданны ачып къаралла да, сора: «Аллах насыбыбызмы эди, Аллах игиликни берген, тебреген», къабыргъада кюйюзню алып джерге атдыла. 5 джыл казачаны кийимлери да тагъылып тура эди. Аланы да аны юсюне атдыла. Сора аннала айта эди, сизни кёргюздюле аланы алай атхандан сора деп. Андан сора, къайдам, къарыууна кёре, анна, биз да ууакъла, къарыууна кёре хапчюкчюк джыйгъан болур эди, харип. Ол джашла да, солдатла да болуша. Кюн зат тиймеген эди эшик къагъылгъанда. Машиналагъа джыйгъан болур элле. Биз да джылайым тура эдик, аннагъа къысылып тура эдик, не билейик энди, аллай кечегиде, къарангыда. Бир сагъатда эс джыйгъанлыкъда эшелонлагъа къуюлуп тура эдик. Элтип Къазахстаннга къуйгъунчу бардыкъ, къаллай бир заманны барлыкъ эсек да. Биз баргъандан сора бир джерде атамы къарнашы бир джерде тюшген эди, биз бир джерге тюшген эдик. Сора бизни чынг артда тохтагъаныбыз Джамбулда тохтагъан эдик. Алып бардыла, энди уллу да тюл эди, былай-былай бир джерге ол юч семьяны атдыла. Ну, ол тюшюрген миллетни къалайлагъа чачхан эсе да. Алайда дыгалас эте джашай тургъан болур эди, анна, харип, бизни бла. Къолунда затларын былай алып чыкъса, джукъ-джукъун сатып келип къабдыра болур эди бизге. Аллайла эте тура турдукъ. Джазгъа чыкъдыкъ, джазгъа чыкъгъандан сора, охохай, къазауат тохтады, олду-буду делле. Кёп да турмагъанлайына атабыз келип къалды. Къазауат тохтап, аталары Харун юйдегисин излеп келип къалады. Андан сора джашаулары маджал болады. Юйдегиге дагъыда беш джаш къошулгъанда, тогъуз боладыла сабийле. Атабыз келди да, келгенден сора къатыбызда узакъ болмай шекер завод бар эди. Атта ол шекер заводха джарашып ишледи. Анна да юйдегиси бла кюреше эди. Мен Аллахыма къор болайым, Ахмат. Биз да сау къалып, Атабыз да келип, бир-эки деп санап, Аллаху Тагъала меннге беш къарнаш берди Къазахстанда. Ол биргебиздеги бла алты къарнашым болду мени. Юч къыз, алты джаш болдукъ. Джамбул областда бир элчикде орналадыла была. Алайда аналары ишге чыгъып, торф кулдаланы къазгъан бригадада ишлегенди. Сабийле да чюгюндюрге чага этгенди. Анда не ишледигиз? Бу джашла ишлей болур элле, сен да ишлей болур эдинг. Джашла уакъ элле. Биз ары баргъандан сора бираздан школгъа барып тебрегенле. Чюгюндюрде ишлей эдик биз. Будайны сюрюп бошап кетгенден сора, тюбюне акъгъан будайланы башларын джыя эдик. Башларын джыя эдик да, бир къазакъ къатын бир узакъгъа алып барды. Бир биз да тюл, ол мени гитчем да, мени да, дагъыда къарачай да бар элле, къазакъла бар элле, узакъгъа алып барып, анда ингирге дери будай джыябыз. Эгечим былай бир джерге чёкдю да, ёрге къопмады. «Не чёгюп тураса, Сани?» десем, «Будай тёгюлген тапханма», дейди. Комбайндан былай бир кесек будай тёгюлген эди. Сора аны джыйдыкъ, кеч эте ызыбызгъа айландыкъ, хар ким хапчюкчюклерибизни да кётюрюп. Келебиз къарангыда, абын-сюрюн эте. Юйге джыйылабыз. Юйге джыйылгъандан сора джандетде джатсын харип ана, сууурады, ариулайды. Къол тирмен бар эди, ол къол тирмен бла будайны тартып, тыл ачытып, аттагъа азыкъгъа да сала эди. Биз да ашап кете эдик, ол джыйып келген будайыбыздан, аннам алай этип. Биринчи немеге, майгъа чюгюндюрню къошун алып бошаргъа келе эдик. 1 гектар бла 10 сотых сегиз адам ишлей эдик бир звенода. Сегиз адам ишлей эдик. Сора къара къазауат этип, мыллыгыбызны атып, 1 майгъа аны битдирмей амалыбыз джокъ эди. Тырнап джерни. Айтыргъа, ёлмез халла болдукъ. Атабыз келди. Анабыз къазауат этип кюрешди. Бу джашла бла да, бизни бла да. Суу кулдаланы ташып тургъандыла. Алайда эр кишиле кесип, сенеклери бла бери тышына атып, была да алларында клеёнка хотала. Ала бла былай мийик немеле чакъалап, къалап-къалап бара элле. Аланы да сыгыллача кептирип дагъыда. Аланы да кёмюрге, тамызыкъгъа дей элле, кепселе ташып бара элле. Бери туугъан джуртуна, Хурзукга къайтып келгенден сора Люаза тышына чыгъады. Бюгюнлюкде къызы Индира бла джашы Смайылгъа билим берип, джашауну тюз джолуна салгъанды. Люазаны бир туудугъу Санкт-Петербургда кардиолог болуп ишлейди. Ол анга бек къууанады. Сабийлеге кёп алгъыш этгенлей турады. Кёкге да къарап, джерге да къарап, Аллаху Тагъаладан тилек тилейбиз. Я дунияны къурагъан Аллах, тюшлеринде да кёрмесин Ахмат биз кёрген къыйынлыкъны. Я джанымы джаратхан Аллах, дуниягъа джаратхан инсанларынгы, ашхылыкъны да, игиликни да, Аллахым, тилекчибиз сенден, аяма ёсюп келген джаш тёлюден. Не игиликни да, джангур джаугъанча игиликни юслерине къуюп, не ашхылыкъ да аладан кетмейин. Эй Аллах, бу игиликге бир къара деп, аталары, аналары да алагъа къууанып джашар насыпны Аллах берсин. Быллай къыйынлыкъланы кеси кёзю бла кёрген, ачыкъ джюреги бла тилек тилеген адамны алгъышларына энтда джукъ къошаргъа бек къыйынды. Ёсюп келген джаш адамланы джашау болумлары бизден иги болуп, тынчлыкъда, рахатлыкъда, къууанч-сюйюмде джашаргъа Аллах насып берсин. Къыйынлыкъ кишиге да соруп келмейди. Алай а бюгюнлюкде иги нюзюр этип джашагъан да насыпды. Ашхылыкъла кёп болсунла, джюреклеригизде къайгъы болмайын тангла ариу атсынла, дейбиз Люазагъа. Люаза амманы кёзюне туудукъланы къууанчлары кёрюннгенлей турсунла.